Good morning, Luang Por and all retreatants. Welcome to Luang Por Anan Online Retreat 2022. On behalf of the organizing team, we would like to extend a very warm welcome to Most Venerable Luang Por Anan and the respected Sangha members of Wat Marjan, brothers and sisters from 31 countries across the world. We would like to invite everyone here this morning to join us to pay our reverential respect to Luang Por Anan and the Sangha members. We will all bow 3 times together in Anjalin after the Thai translation by Kun Victor. Kun Victor, over to you. Kun Victor, unmute, please. กราบนมัสการหลวงพ่ออนันต์ครับแล้วก็กราบนมัสการคณะสงฆ์และครูบาอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านจากหลายประเทศทั่วโลก ในนามของคณะผู้จัดงานพวกเราขอต้อนรับหลวงพ่ออนันต์และพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านสู่การปฏิบัติธรรมออนไลน์ประจำปีพ.ศ. 2565ครับก่อนอื่นเราขอเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมทำความเคารพหลวงพ่ออนันต์และคณะสงฆ์วัดมาบจันทร์ด้วยการกราบ3 ครั้งก่อนนะครับPlease put your hands together. We will bow 3 times. Grab. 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 Thank you, Kun Victor. And before we officially invite Luang Por to start the retreat, we would like to go through a few simple rules for this retreat. And please log in 15 minutes before every session to settle in and sort out your audio and your video setup, and also state your name and country in the Zoom screen. Now, all information related to this retreat is provided in our link in Wat Marjan website. And also please submit your questions to our Luang Por through a Google form in our link under the Q&A section. Please keep your questions short, precise, and Dhamma related. However, we would like to, we appreciate your kind understanding if we are unable to cover all the questions in this retreat. All Dhamma talks will be uploaded to Ajahn Anan Dhamma YouTube channel a few hours after they are given. This is to support our retreaters who have to give it a miss on certain sessions. ครับก่อนที่เราจะเริ่มนะครับขอให้หลวงพ่อนำการปฏิบัติธรรมอย่างเป็นทางการนะครับเราจะขอทบทวนกฎระเบียบในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับข้อ1นะครับขอความกรุณาทุกท่านล็อกอินเข้ามาในระบบ Zoom ก่อนการเริ่มต้นประมาณ4 หรือ 5 นาทีนะครับทั้งนี้เพื่อเตรียมตัวในเรื่องของระบบเสียงกล้องและการปรับเปลี่ยนชื่อและประเทศที่ท่านอยู่นะครับให้แสดงบนหน้าจอระหว่างการปฏิบัติธรรมนะครับข้อที่2ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมครั้งนี้จะมีอยู่ในลิงก์ซึ่งอยู่บนเว็บไซต์ของวัดมาบจันทร์นะครับและกรุณาส่งข้อ3นะครับกรุณาส่งคำถามที่ท่านต้องการถามหลวงพ่อโดยการกรอกคำถามของท่านลงใน Google Formตามลิงก์ที่อยู่ในส่วนของคำถามและคำตอบนะครับหรือ Q&A ครับข้อ4พระธรรมเทศนาต่างๆจะถูกอัปโหลดขึ้นไปในช่อง YouTube ของพระอาจารย์อนันต์ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากถ่ายทอดสดเสร็จครับทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมบางท่านที่อาจจะไม่ได้เข้าร่วมในบางช่วงสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ First and foremost, dear Luang Por, we would like to express our utmost gratitude and deep appreciation for accepting our invitation to lead this online retreat for the 2nd year. When we organized the first retreat in 2021, the response was overwhelming and the feedback was very positive. And we had many people asking us when Luang Por will have another retreat. So here we are. Sadhu Anumodana Luang Por for your compassion for us again. Despite Luang Por's busy schedule, he has generously designed this 8 days retreat to lead us on the path of peace and wisdom for the sake of clear insight and freedom from suffering.
Luang Por has also kindly arranged more monastics and abbots from Wat Marjan branch monasteries to provide us with guidance and support. It is indeed a rare opportunity to be able to gather here to receive this precious blessing and teaching and guidance from Luang Por. And we hope we are able to rise to the occasion with less dirt on our petals and blossom into a lotus above the muddy waters, getting a clearer and deeper understanding of the Dhamma, unscathed by the dirt around it. I reckon this is the best gift a student can offer to Luang Por during this retreat. Here we wished you a peaceful and fruitful 8 days with Luang Por. May you grow in Dhamma always. Sadhu. ก่อนอื่นพวกเราทุกคนขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อด้วยความซาบซึ้งอย่างสูงนะครับที่หลวงพ่อตอบรับคำเชิญของพวกเราและมานำพวกเราในการปฏิบัติธรรมออนไลน์เป็นครั้งที่2ครับตอนที่เราจัดการปฏิบัติธรรมออนไลน์ครั้งแรกในปี 2021 เราได้รับความสนใจอย่างล้นหลามผลการตอบรับกลับมาดีมากนะครับและหลายคนถามกลับมาว่าเมื่อไหร่หลวงพ่อจะมานำการปฏิบัติธรรมอีกเพราะฉะนั้นนี่ก็คือผลตอบรับจากสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายได้ร้องขอนั่นเองครับพวกเราขอกราบอนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อสำหรับความเมตตาที่หลวงพ่อมีให้กับพวกเราทุกคนด้วยครับถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะมีกิจธุระที่เยอะอยู่แล้วแต่หลวงพ่อก็ยังเมตตาช่วยออกแบบการปฏิบัติธรรมในช่วง8วันนี้เพื่อนำพวกเราไปสู่หนทางแห่งความสงบและปัญญาเพื่อความตื่นรู้เพื่อออกจากทุกข์ครับเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากที่พวกเราจะได้รับฟังคำสอนอันมีค่าจากหลวงพ่อและได้หลวงพ่อมานำทางพวกเราหวังว่าโอกาสครั้งนี้จะมีส่วนช่วยทำให้พวกเราได้เข้าใจพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นและเป็นปัจจัยนำพาพวกเราไปสู่การเป็นบัวที่พ้นน้ำได้ในภายภาคหน้าครับ ที่26 มีนาคม 2565จะปฏิบัติธรรมกันไปถึงวันที่2 เมษายนก็ด้วยความพร้อมเพรียงของคณะสงฆ์วัดมัจจารกสาขาก็มารวมกันเนื่องในจากครบรอบใกล้วันเกิดของอาตมาด้วยวันที่31 มีนาคมก็จะมาช่วยกันสอนธรรมะตลอดจนพวกเราซึ่งเป็นผู้ที่เริ่มจัดมีความเสียสละหลายๆคนหลายท่านที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะทำให้การจัดปฏิบัติธรรมรีทรีตในครั้งนี้สำเร็จรุ่งเรืองไปได้ดีอาตมาพร้อมทั้งคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาคณะผู้จัดทำทุกท่านแล้วก็ขออนุโมทนามีจิตศรัทธาที่จะเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมออนไลน์แม้ว่าจะอยู่ไกลกันนั้นแต่พูดถึงแล้วในโลกปัจจุบันนี้ก็เหมือนว่ายังสื่อสารกันให้เข้าใจได้นับว่าเราใช้เทคโนโลยีนี้ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้จิตตื่นรู้จากความหลงWarm welcome to everyone. And so this time that we have now to start this retreat, we start on today, the Saturday, the 26th of March 2022, and we'll be practicing together for 8 days until the 2nd of April. And so it won't only be the lay people practicing, but the monks will be coming here as well to practice. And also many of the monks have come from the branch monasteries to celebrate and to pay respects to Luang Por on his birthday, which falls on the 31st of March, the end of this month.
And they'll also be helping to give instructions and to teach Dhamma during this retreat as well. And there's also, this retreat is possible due to the generosities and the sacrifices of many, many people who have helped with the fullness of heart, and this generous heart, to be able to make this retreat possible and successful. And so Luang Por gives his anumodana, he rejoices in the goodness of all those people who have helped, and also everyone who is joining in this retreat, who has the faith in their hearts to come together and to practice with each other online like this. And so even though we all live very far away, but in this present day and age, it's easy for us to connect with each other, to communicate and to understand each other. And so we use this modern technology in a way that gives benefit, in a way that allows our minds to awaken from delusion. ต่อไปก็คงจะให้พระนับศีลให้ทั้งศีล5แล้วก็ศีล8นะในข้อที่3ของศีล5ก็คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีผู้ที่ศีล8ก็ใช้เป็นอภรรมจริยา So we'll do the precept ceremony now. So we'll give both the 5 precepts and the 8 precepts together. And so people who are taking the 5 precepts on the 3rd precept, you recite Game Sumichachara. And then for the people taking the 8 precepts, you recite Brahmacharya. Namaskaran Kap. Good morning, Luang Por, and greetings to all brothers and sisters. We now request for the 3 refuges and the precepts. Just a note to all retreatants, as Luang Por has mentioned, for those of you keeping the 8 precepts for this retreat, please chant Atta, while those of you keeping the 5 precepts, please chant Pancha, according to the wordings which will be shown on the screen. We would now like to invite everyone to join in this ceremony by chanting the verses together. Please be Nanjali. ครับต่อจากนี้ขอเชิญทุกคนร่วมอาราธนาศีล5และศีล8นะครับสำหรับผู้ที่รับศีล5นะครับก็ให้ท่องคำว่าปัญจส่วนศีล8นะครับท่องคำว่าอัตตะบนตามหน้าจอสกรีนที่กำลังจะโชว์ขึ้นมานะครับ Let's pay our respects by bowing 3 times together. Bow. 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 ขอโอกาสครับ มายัมบันเตเตสารเนนะสหะอาตาศิลานิยาจามะตุติยัมปิมายัมบันเตเตสารเนนะสหะอาตาศิลานิยาจามะตติยัมปิมายัมบันเตติสารเนนะสหะอาตาศิลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสรณะคัมมันนังนิทิตัง อามาบันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาดินาดานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราอะพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปาเมสุมิชาจาราอาบรามาจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาดาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปะมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามจจาปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิการะโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจะคีตวาทิตวิสุกัทสนะมาราคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัทธานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาชากิตาวาดิตาวิสุขทัสสนามาลากันดาวิเลปนาดารณามันตนาวิบุสนาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนามหาสยนาเว
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุ Let's pay our respects by bowing 3 times together. กราบกราบกราบ Thank you หลวงพ่อการที่พวกเรามาเข้าอบรมกรรมฐานหรือ retreat เนี่ยความหมายของกรรมฐานก็คือกรรมะคือการงานฐานที่ตั้งของการงานเมื่อเราจะสร้างวัตถุจะเป็นตึกหลายๆชั้นก็ต้องสร้างฐานให้มั่นคงฐานในเบื้องต้นก็คือความเลื่อมใสศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์แล้วเราก็สมทานศีลก่อนเป็นการควบคุมกายวาจาของเราให้เรียบร้อยขั้นตอนนี้ไปในระยะ8 วันนี่แหละเราจะระวังในศีลไม่ว่าจะมีคนมาว่าเรานินทาเรากลั่นแกล้งเราสารพัดอย่างก็ตามเราจะมีศีลเราก็จะได้มีสติดูที่จิตของเราว่าเมื่อเรามีความรู้สึกที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจนั้นน่ะมันปรุงแต่งอะไรบ้างอยากจะพูดอยากจะว่าอยากจะโต้เถียงด้วยเหตุผลของเรามันก็เป็นเรื่องของตัวตนพระเจ้าถึงว่าถ้าต่างคนต่างที่ไม่มีศีลแล้วพูดจาก็ไม่ถูกต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีศีล 5โลกนี้ก็อยู่ไม่ได้คือใจเราก็วุ่นวายในสังคมที่เราอยู่ก็วุ่นวายเราจะมาทำกรรมฐานก็ยากอย่างน้อยเมื่อเราเป็นผู้ที่ยอมเพราะว่าเราจะรักษาศีลเหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์สวยชาติเป็นช้างฉัตรทันนั่นแหละถูกทำร้ายพระเทวทัตเป็นนายพันป่าอรุษรอาบยาพิษมาทำร้ายพระองค์ก็ไม่ทรงโต้ตอบเพราะว่าเห็นว่าพระเทวทัตเอาผ้าจีวรมาห่มไว้องค์เคารพในผ้าจีวรองค์ยอมตายในศีลแล้วองค์สวยชาติเป็นพญานาคนะปุริทัตตะพญานาคก็อดทนอย่างสูงแต่ละชาติพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นฝึกขันติธรรมสมาธิธรรมสติธรรมอย่างมั่นคงมากพวกเราเนี่ยได้เวลาที่จะปฏิบัติบูชาพระองค์ละเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาหนึ่งเราจะเข้าใจธรรมะรู้ซึ้งเห็นธรรมในช่วง8 วันนี้ก็ได้ให้เรามีสติมากๆที่ว่าสติปัฏฐาน 4การนั่งเราก็ดูลมหายใจเข้าออกก็เป็นอานาปานสติยืนเดินนั่งนอนปกติเราก็มีอิริยาบถที่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่เราไม่มีความรู้ยืนอยู่ก็คิดไปเรื่องอื่นเดินนั่งอยู่ก็ปรุงแต่งไปไม่ได้มีสติอยู่ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ทานข้าวไหมเราทำกิจวัตรหน้าที่ของเราปัดกวาดเช็ดถูซักผ้ายืนเดินนั่งนอนนั่งหรือคิดเราต้องมีสติทั้งนั้นเมื่อเราฝึกสติได้ดีอย่างนี้แนบแน่นกับจิตแล้วเราถึงจะมาพิจารณาให้เห็นในเรื่องรูปนามรูปกายนั่นแหละนะกายรูปนี้ที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วแต่
สติไม่แนบแน่นปัญญาก็ไม่เกิดจิตมันเตลิดไปวุ่นวายเดินอยู่ก็คิดไปสารพัดนั่งอยู่ก็ปรุงแต่งไปเราก็จะมาฝึกว่าถึงเวลาที่เรานั่งสมาธิเดินจงกรมเราจะวางภาระวางหน้าที่เอาไว้ก่อนแต่เมื่อเราจะต้องทำงานอาจจะเข้ามาช่วงรีทรีตได้เป็นบางช่วงเราก็พยายามมีสติเอาไว้ในการทำการงานนั้นในช่วงนี้ให้เราพูดน้อยๆเมื่อคิดเรื่องการงานแล้วก็วางความคิดก็ให้มีสติในการทำงานอยู่ในปัจจุบันความหมายคือให้อยู่ในปัจจุบันให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ถ้าเราไม่ได้อยู่ในปัจจุบันเราก็จะมองไม่เห็นความเป็นจริงสติปัฏฐานสูตรพูดถึงก็อยู่ในศีลสมาธิปัญญานี่แหละอยู่ในมรรคมีองค์8นี่แหละนะข้อว่าสติก็สติที่กายเวทนาจิตธรรมตามรู้ความรู้สึกนึกคิดของเรานั่นในเบื้องต้นก็อาจจะทบทวนกันสักหน่อยว่าลมหายใจเข้าเนี่ยที่ปลายจมูกหายใจเข้าว่าภาวนาว่าพุทนะหายใจออกก็มีความรู้สึกที่ปลายจมูกแล้วริมฝีปากด้านบนภาวนาว่าโธหายใจเข้ากับพุทหายใจออกก็โธอย่างนี้ในระหว่างที่เรามีสติอยู่อย่างนั้นน่ะเมื่อสติแนบแน่นดีรู้สึกว่าคำภาวนาพุทโธจะหายไปเองนะแต่เราจะไปวางเองเขาจะหยุดเองล่ะเขาไม่อยากจะบริกรรมละจิตจะแนบแน่นอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันแนบแน่นดีแล้วเขาจะอยู่เฉพาะลมหายใจละเขาไม่สนใจลมละเขาจะปล่อยวางลมเขาจะมีสติอยู่ที่จิตเราก็มีความรู้อยู่ไม่ต้องสงสัยลมหายใจมันจะน้อยไปน้อยไปน้อยไปจนรู้สึกว่าไม่มีลมหายใจเราก็ส่งไว้แต่เมื่อจิตเราเนี่ยเริ่มจะปรุงแต่งละปรุงแต่งจะคิดจะส่งออกไปแล้วเราก็มาพิจารณาในก้อนกายนี้จะพิจารณาเป็นก้อนธาตุกองดินกองน้ำกองไฟกองลมก็ได้เห็นเป็นธาตุสี่แตกสลายไปมีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เราเลยจะพิจารณากายก้อนนี้เป็นก้อนทุกข์ก้อนทุกขังก้อนอนิจจังก้อนอนัตตาก็ได้นะเป็นอุบายให้เกิดปัญญาทั้งนั้นการพิจารณาธาตุก็คือจะลงไปว่าให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงแตกสลายไปแล้วเราอาจจะเอาธาตุนี้มารวมกันใหม่ถ้าสมาธิเรายังมีกำลังอยู่ก็เอาธาตุสี่มารวมกันมาเป็นรูปร่างกายนี้แล้วก็แตกสลายไปใหม่แต่ถ้าพิจารณาแล้วใจมันว่างจิตมันแยกกับอารมณ์ไปได้แล้วรู้สึกว่ามันว่างใจมันบริสุทธิ์ในชั่วคราวก็นี่คือผลของการมีศีลมีสติสมาธิปัญญาเราก็ให้เข้าใจอย่างนั้นซึ่งปิติอาจจะเกิดด้วยกัน5ประการขนลุกขนชันขนพองสยองก้าวน้ำตาไหลอิ่มใจกายเบาจิตเบาเกิดสมาธิขึ้นมาสมาธินี้จะเป็นบาดฐานขึ้นไปละสติต่อเนื่องสมาธิก็ตั้งมั่นสมาธิตั้งมั่นพิจารณาไปเห็นว่าสักแต่ว่ากายเวทนาจิตธรรมมันก็จะเข้าใจในธรรมะอย่างนี้ธรรมะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยแต่ละเวลาในระหว่างวันให้มีสติอย่าเดินนั่งนอนก็มีสติไว้บริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆไว้ถ้าบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆยังคิดปรุงแต่งไม่หยุดก็สวดมนต์เลยอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธจนถึงพุทโธภควาติให้จิตอย่าวิ่งไปไหนให้อยู่ในบทสวดมนต์นี้สำหรับผู้ที่เจริญในพุทธานุสติสวดอยู่นี่ละสวดได้หลายจบได้หลายรอบจนว่าจิตไม่ปรุงแต่งไปไหนก็เหลือคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆมันมากๆเข้าเหลือคำว่าพุทโธคำเดียวมากๆเข้าแล้วก็มีสติดูจิตอย่างเดียวแหละสงบ
ถ้าเริ่มปรุงแต่งอีกก็พยายามทำสมาธิอีกจนสมาธิเราทำได้เต็มที่แล้วก็มาพิจารณาเห็นสังขารความปรุงแต่งเห็นจิตที่ปรุงแต่งออกไปเป็นสมมุติทางนั้นในตรงที่เห็นว่าเป็นสมมุตินี่แหละเกิดปัญญาขึ้นตรงนี้วิมุตติจะเกิดขึ้นนะอยู่ตรงนี้เองเพียงทั้งหมดเนี่ยในการปฏิบัติการสร้างความดีทั้งหมดตั้งแต่เราทำทานมาทำความดีทุกอย่างที่เรียกว่าบุญจนมาถึงในเรื่องของการฝึกสติทำสมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิดอยู่ในศีลสมาธิปัญญาในทางสายเอกที่จะทำให้ใจเราตื่นรู้สู่พุทธะขึ้นมาได้นั่นแนวทางการปฏิบัติเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเกิดสัมมาสัมพุทธะขึ้นมาในพระองค์นะแต่ว่าสาวกพุทธะก็จะเกิดขึ้นได้ในทางเดียวกันที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาแต่พระองค์ไม่สามารถทำให้เราเป็นสาวกพุทธะได้แต่พระองค์ทรงบอกทางให้เราแล้วให้เราพยายามดำเนินปฏิบัติอย่างนี้เราจะได้เห็นความจริงกันในชาตินี้ในระยะเวลา8 วันนี่แหละให้ตั้งใจดีๆเถอะอาจจะเกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างแนบแน่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ขอให้ทุกท่านตั้งใจSo we've gathered together for this retreat to practice kammatthana together. So the meaning of this word kammatthana is kamma means action or work, and thana is the basis. So when we build various material things in this world, such as a building that has many stories to it, it needs to have a strong foundation. And so too with our practice. In the beginning we have this foundation of faith. So there's faith in the fully awakened Buddha, faith in the Dhamma, faith in the Sangha. And we also have sila as well, this virtue, which allows us to control our actions of body and speech so that they are good. So during these 8 days that we're practicing together, we should look after our precepts well, try and keep them well. And even though people may come and shout at us, verbally abuse us, or gossip about us, we still keep our sila, we maintain that. We maintain that sila within our hearts. And we also have mindfulness there over our minds, looking at what states are arising within them, whether there's feelings of liking or disliking towards the things that we experience, looking at what the mind is proliferating about, how it's going. And so if people come and abuse us, then we don't respond in kind, that we don't shout at them or do anything like that. Because if we
do these actions, and that's all just a matter of self. It's all to do with self. So the Buddha said that people who, if the world is lacking sila, then we won't be able to live together. If our sila is lacking, then our speech will be incorrect. It'll be harmful speech. And it just creates chaos in this world, and chaos in our hearts as well, in our societies. And in that case, then it's very difficult for us to practice meditation. And so we should try to cultivate the sila and cultivate our patient endurance as well. And if anyone does say anything unpleasant, then we just receive that, we don't respond. And so there was a time that our Buddha, in a previous life, as a bodhisattva, that he was born as an elephant, and Devadatta was a hunter. And so he went to catch and kill that elephant, but he was wearing the robes of a monk. And so the Buddha, the bodhisattva, out of the faith that he had and the respect that he had towards the monks, he didn't harm Devadatta. And so he accepted his fate and kept his sila well. And so there were many lives when the Buddha cultivated this quality of khandi, of forbearance, of endurance. And during his last life, he became the fully awakened Buddha. And then he trained in this quality a lot as well, cultivated this a lot. And also in mindfulness and samadhi, this was very firm within him. So for us, we have this opportunity now to use our practice as a means to pay homage to the Buddha. This is a very good time that we have to gain an understanding into the Dhamma. And it's possible for us to see the Dhamma within these 8 days. That can happen. So may all of you have a lot of mindfulness during this time, establishing your mindfulness in the 4 satipatthanas, these 4 foundations. So when you're sitting in meditation, you can watch the breath come and go. Have mindfulness there over the breath. In whatever posture you're in, standing, sitting, walking, lying down, and try to maintain that mindfulness there. Because normally we have all these postures during the day that we move our bodies around, but normally we don't have much knowing over that. That when we're standing, then we're thinking and proliferating about this and that. And the same with all the other postures. And so we don't have mindfulness. We're not aware of what we're doing at that time. And so it's the same when we're sweeping, when we're cleaning, when we're washing our clothes, when we're eating. And we normally don't have that mindfulness there. And so during this time, we need to try and bring that mindfulness to our bodies, to our activities, and even to our thoughts as well. You know, have mindfulness over what we're thinking. So we train in this quality of sati well. And when it becomes firmly established, then we can contemplate and see into the nature of physical and material things. See how this physical body of ours is just something which is unstable or impermanent, which is stressful and not self. Because really it's that way already. It's just that our mindfulness isn't there, so that wisdom to see it being that way doesn't arise. If our minds are quite distracted, then we should chant and use that chanting to try and prevent these thoughts which usually go on. So also many of us will still have duties to do during the day, perhaps have to go off to work. So in that case, try to have a lot of mindfulness there while you're working. During these 8 days, try to speak little as well. If while you're working you have to think, then you can think, but
when you can put those thoughts down, then try to come back to your meditation object, trying to develop mindfulness here in the present moment. And that's really the meaning of these practices, is developing mindfulness here and now a lot, trying to be present in this moment. And if we can do that, then we'll see into the truth. So these 4 foundations of mindfulness, they come within the Noble Eightfold Path. To have mindfulness, whether standing, walking, sitting, lying down, following up on the things that we're feeling, what we're thinking. So go over the basic instructions for sitting, which is we watch the breath. When the breath comes in, then we can recite Bud, have mindfulness at the tip of the nose. And as the breath leaves, we recite Do, and have mindfulness of that sensation of breathing, either at the nose or the lip. So on the in-breath, Bud, on the out-breath, Do, and we carry on going like this, and trying to maintain our mindfulness during this. And when the mindfulness becomes firm and really comes together, then this word Buddha will just go all by itself without our intending for that to happen. It's just that we feel like we just want to stay with the breath, that Buddha is too much. And so we keep the mindfulness there with the breath. And eventually we'll even let go of that breath and just have mindfulness in the mind itself. And so we stay with that, and the breath becomes more and more subtle until there's no feeling of there being breath anymore. And then we just stay there. But when the mind starts to proliferate again, when the thoughts start to go outwards, then we bring those thoughts back and contemplate this body. Can contemplate it as being a heap of elements, a heap of earth, water, fire, and air. And see these 4 elements there and see them break apart. See how they are unstable things, how they change, how they're not me. You can contemplate this body as being a heap of pain and stress, a heap of anicca, dukkha, anatta. And this develops our wisdom. So we contemplate these elements, seeing the change, the inconstancy within them, seeing them break apart. And if our samadhi is good, then we can gather them back together, and these elements back into a body, and reform the body, and then see them break apart once again. And when we contemplate well into the body, and then the mind can become empty, and it can separate out from all of its objects. It can become pure temporarily. And we should understand that this is the result of our training in virtue, in mindfulness, in samadhi, and in wisdom. We should have this understanding. During the course of our practice, we may get different kinds of joy coming up, and this can manifest in different ways. The hairs can stand on end, or we can get goosebumps, or there can be tears flowing. There can be a feeling of joy and any contentment in the heart. And both the body and the mind can feel very light. And so samadhi arises here, and sati becomes constant. And when mindfulness is constant, then samadhi becomes very firm, and we can contemplate to see clearly how the body is just a body. Feelings are just feelings, the mind is just a mind, the Dhamma is just Dhamma. And we can gain an understanding into the Dhamma in this way. So therefore, during this time that we have, and during our day, and try to have a lot of mindfulness, whether standing, walking, sitting, lying down, maintain that mindfulness. Try to keep these meditation words of Buddha, Dhammo, Sangha there. If just reciting Buddha, Dhammo, Sangha, the mind is still thinking, then we can chant. Use this chant of Itipiso, do the recollection of the Buddha, in order to stop the mind from going out, from running around, rather chanting instead, recollecting the Buddha instead.
So we can go over this many, many times so that the mind doesn't proliferate. And we can then reduce that chant to just Buddho, Dhammo, Sangho, and then eventually to just Buddho. And so this is a way of cultivating our mindfulness so that it takes care of our minds, so that our minds come into peace. So, and then when the mind starts to proliferate, then we cultivate samadhi once again, until that samadhi stays and is firm. And we can contemplate into the nature of sankharas, conditioned phenomena. And when we can see the mind start to proliferate, start to go outwards, then that's when we see into conventions. When we see into conventions, then wisdom arises, and vimutti, liberation, arises here. So therefore, everything that we do in this practice, all the means that we have of building up goodness, right, from generosity, all these kinds of merit, it's for the sake of cultivating mindfulness, of making our samadhi firm so that wisdom arises. It's this path of sila, samadhi and panya, this foremost path that takes our minds to knowing their inner nature of Buddha, of awakening. It's this way of practice that the Buddha met with himself, that allowed for his heart to awaken, for him to become the fully self-awakened Buddha. And so even though we've come after the Buddha, still we can become Savaka Buddhas. We can become awakened disciples. And so the Buddha, he taught this path, but he wasn't able to make us follow it, to drag us along it, but rather he told us about it. And we have to practice walking this path together. And if we do so, then we will see into the truth. And we can do that in this life. So during these 8 days, may you set your hearts on this. And maybe faith will really come up and gather in the heart this faith in the Dhamma, the teachings of the Buddha. And so may you set your hearts on this. บางทีมีความคิดมากฟุ้งซ่านมากให้เราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเข้าไปเต็มปอดของเรานะแล้วก็หายใจออกมาหายใจเข้าพุทโธแล้วก็สัก3 ครั้งให้เหมือนกับออกซิเจนมันเต็มที่แล้วก็ตั้งลมหายใจใหม่ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธถ้าคิดมากอีกเอาลิ้นแตะเพดานไว้นะความคิดจะน้อยลงจะหยุดลงได้เล่นแต่ไปด้านถ้าเรานั่งนานๆแล้วมีเวทนาก็อาจจะมีสติดูที่เวทนานั้นพยายามพิจารณาว่าก่อนหน้านี้ความรู้สึกเวทนาไม่มีก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วก่อนหน้านี้ความหิวความเหนื่อยความเมื่อยความล้าความเจ็บความปวดเราเคยรู้สึกแต่มันก็หายไปหมดแล้วมันอยู่ที่ไหนเวทนาที่เกิดปัจจุบันก็กำลังเกิดดับอยู่ไม่นานก็หายไปอีกถ้าจิตเรามีกำลังพอสติพอเห็นว่าเวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตจะแยกจากเวทนาได้เราจะเข้าใจชัดขึ้นว่าจิตเป็นอย่างหนึ่งกายเวทนาเป็นอย่างหนึ่งไม่ใช่เราถ้าพอสมควรแล้วนะเราก็อาจจะไปเดินจงกรมบ้างเดินจงกรมตั้งใจน้อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณมีพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณน่ะทอดสายตาลงพอประมาณสัก2 เมตรนะลงแล้วก็สำรวมกำหนดสติศีรษะถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะคือเราพยายามจะไม่คิดไปนอกจากเรื่องของกายนี่แหละพร้อมแล้วก็ก้าวเท้าขวาก่อนเท้าซ้ายก่อนก็ได้กับพุทโธเมื่อเท้ากระทบพื้นกับบริกรรมพุทโธพุทโธเริ่มเดินเราก็รู้เรากำลังเดินนะต้นทางกลางทางปลายทางมีสติถ้ามันคิดมากก็ให้หยุดเลยหยุดไม่ก้าวเดิน
เพราะว่าไม่ใช่เราจะเดินนานๆนั่งนานๆถึงจะเป็นการทำความเพียรคือมีสติต่อเนื่องนานๆเป็นการทำความเพียรแต่ในเบื้องต้นก็อาศัยการนั่งนานเดินนานแต่ต้องการให้มีสติอยู่กับกายอยู่กับเวทนาจิตเนื้อธรรมะSo sometimes when we're meditating, there can be a lot of thoughts that go on. The mind can be very scattered. So in that case, we should breathe in very deeply and fill up our lungs. And then we breathe all of the air out again. So we breathe in deep, reciting Bud, and then breathe out Do. And we do this 3 times so that the body gets replenished with oxygen. And then we can establish the mindfulness back on the breath anew. So as we recite Buddha along with the breath, perhaps there may be thoughts still going on after that. So we should press our tongue against the roof of our mouth. And then the thoughts should lessen through that. As we sit for long periods during this retreat, then there may be painful feelings that come up in the body. So we should have mindfulness over those feelings. And we can reflect how before we were sitting, but there weren't these painful feelings, but they've just come up now. We can also reflect all of the painful feelings we've had in the past, all of the aches and pains, all of the hunger and thirst. That was there, but now it's disappeared, and now it just doesn't exist anymore. And we can also see the Vedana, these feelings in the present moment, how they arise and cease right now. And so if we have enough mindfulness and samadhi, then we can see Vedana as being just Vedana, feeling, and the mind can separate out from them. And there can be this clear understanding how the mind is one thing and the body and its feelings are another thing, that they're not me. And so when we do walking meditation, and we should set our hearts on that, we can recollect the Buddha initially, recollect his great virtues, his great goodness, his compassion, his great wisdom, his great purity. And we allow our gaze to fall about 2 meters in front of us. And then we establish our mindfulness on the top of our head and go down through the body to the soles of our feet and then back up again. And then as we walk, we try not to allow our thoughts to go outside of the body. We can start off with the right foot and then place the left foot down, reciting Bud, Do, along with that. In the beginning of the path, then we know that we're beginning. And then the same, at the middle of the path, we have awareness that we're at the middle. At the end, we're aware that we're at the end. We have mindfulness there. And if we're thinking a lot during walking meditation, then we should stop walking. Because it's not the case that just by sitting or walking for a long time, then that we're putting in effort. We need to have constant mindfulness in order for it to be considered right effort. But we may still sit and walk for long periods, especially in the beginning. And we should try to keep our mindfulness there while we're doing that, mindfulness in the body, in the feelings, in the mind, and in the Dhamma. ตอนนี้ไปก็คงจะเข้าในการปฏิบัติละนะการปฏิบัติของเราตามกำหนดการที่เราได้ตั้งกันไว้ยังเป็นโอกาสดีอย่างมากแล้วนะให้เราวางความคิดความนึกปรุงแต่งอดีตหรืออนาคตในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของสงครามเรื่องของเศรษฐกิจเอาไว้ก่อนอันนี้มันเป็นข้างนอกแหละสิ่งเหล่านี้มันที่มีความวุ่นวายครับว่ามีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเพราะฉะนั้นคนที่เกิดมาในโลก
มีอวิชชามันควบคุมไปหมดละก็มีน้อยคนที่จะสร้างพุทธะทำจิตให้ตื่นรู้กู้คุณธรรมคนไม่รู้เขาก็เบียดเบียนเราก็ไม่ส่งจิตออกไปเราจะบำเพ็ญภาวนานะครับแผ่เมตตาจิตให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันให้มีทานมีศีลให้สงบเถอะให้มีความสุขศีลธรรมไม่กลับมาโลกาก็จะวินาศได้อย่างน้อยถ้าใจเราไม่มีศีลธรรมใจเราก็จะมีแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ต่อจากนี้ไปเราจะเข้าช่วงในเวลานั่งสมาธิเดินจงกรมกันจนกว่าจะได้เวลาตามที่เราได้กำหนดกันไว้ So now we'll get on with the retreat following the schedule that we've established. And this is a very good opportunity that we have, good opportunity to put aside all of our thinking and concerns about the past and about the future, or thoughts about illness, about war, about the economy, because these are just external things. And the reason that there is all of this chaos and unsettledness in the world is because of the attachments that people have. And all people born into this world, everyone has avijja, everyone has ignorance. There are very, very few people in this world who have developed their minds so that this knowing, this inner Buddha, arises within their hearts. And so people harm each other. So for us, we shouldn't send our minds outwards towards that. What we can do while we're meditating is we can spread metta, this loving kindness. Spread our kindness towards all beings, wishing that they don't harm each other. May you have generosity and virtue and peace. Because if we don't have this quality of virtue, then the world will be full of suffering. And so now is the time for us to sit in meditation together or to do walking meditation. And we'll carry on doing that until the end of this meditation period. นั่งกันไปภาวนาไปถึง10 โมง 15 นาทีแล้วคงจะได้พักมารวมอีกครั้งหนึ่งก็พระเรามาขึ้นมาสักบ่ายโมงนะบ่ายโมงจะเริ่มจริงๆบ่ายโมง 15แต่เราเข้ามาก่อนก็ได้นะต่อไปนี้ก็ใช้เวลาให้มีเสียงที่เงียบละเราจะได้กำหนดสติของเราให้มั่นคงกัน So we carry on until so 10:15 Thai time, which is about 45 minutes away, and then we can have a rest. And so for the monks, we should sit as well, and then the monastics can come back at 1 p.m. and the session starts rather at 1:15, but we can come up here and start sitting about 1. And during this period now, we should try to maintain quiet and peace, and so that we will have the opportunity to establish our mindfulness.